Hai guys, hari ini aku bakal ngasih tau detail skin aku dan mau ngasih tau kalau kit aku tuh udah selesai, tapi kayaknya bakal jarang upload ya. Ini detail skinnya bagi yang mau collab, oke? Makanya jangan di copy ya. Dan memori aku tuh ditambahin dengan memori HP Nokia. Padahal masih sisa 20 GB loh. Ya, nih kalau mau lihat, kalau kalian mau ngasih shading, kasih aja shadingnya. Rambutnya kalau mau ngasih shading, gak apa-apa jadi abu-abu, gak apa-apa. Oke, bye.